Аԥсуа бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурых, аурыс бызшәа, ҳазну адунеи уҳәа хәмаҭәарк рзы ашәҟә ҿыцқәа еиҭаҭнажьит Аԥсны аҵара аминистрра. Ԥхынҷкәын мза 3 рзы ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи аҵара аҟәша ахаҭарнакцәа иҟарҵаз асиа инақәыршәаны ирызшан арҵага шәҟәқәа. Аиҭаҭыжьра зегь раԥхьаӡа инаргыланы иаҳҳәап, Аԥсны аҭоурых иара ашәҟәы ацәа ԥсахын, аҩныҵҟагьы харҭәааны, маҷӡак иҵегь аус адуланы иҭыжьуп, егьырҭ ашәҟәқәагьы иара убас ирыгыз иабзаз рҽеины, еиҭаҭыжьны ахархәарахь ишьҭоуп. Иара ашәҟәқәа урҭ рхыԥхьаӡара атәы ҳҳәозар ишыҟалаз, иара аҵараҟәшақәа рҟынтә иҳауеит азаиавка ҳәа ҳзышьҭоу, убырҭ инарықәыршәаны иахьагьы ашара мҩаԥысуеит ашкол хәыҷқәа рҭаразы. Иара убас иазгәаҭатәуп, хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз арҵагатә шәҟәқәа рнаҩс араионтә ҵараҟәшақәа ишаны ишрыҭо ааӡаҩ лусугатә журнал. Ашколқәранӡатәи ахәыҷбаҳчаан аҵара зҵо рзыҳәан раԥхьаӡа акәны аусуратә класстә журналқәа рызҭыжьын, иара даара иҩычаны иҟаҵоуп. 30 шықәса ас еиԥш иҟаз ыҟаӡамызт, сынтәа раԥхьаӡа акәны иалагалоуп, иара апробациа азураан ахәыҷбаҳчақәа изауқәаз даара иргәаԥхеит, ахархәара азыҳәан иманшәалоуп. Убри аҟнытә абас шьаҿа-шьаҿала аҵара аминистрра зегь раԥхьаӡа инаргыланы алитературатә рҭагылазаашьа иара ашколқәа рҟыноума, ахәыҷбаҳчақәа рҟыноума, аиӷьтәра азыҳәан напы аркны аусура иаҿуп. Аԥсны аҵара аминистрра араионтә ҵараҟәшақәа ирырҭо ашәҟәқәа асиа иарбоу маҷк инахысны ирзыршоит, абиблиотекақәа ирзынхартә еиԥш, иажәыз, мамзаргьы иԥжәаз ашәҟәы ацынхәра ыҟазарц. Ҳәарада, ҳашколқәа зегьы рҟны иҟоуп еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ашәҟәқәа разымхара, аха уи маҷ-маҷ аӡбара иаҿуп. Аурыс шәҟәқәагьы аԥшьбатәи апартиа иаарласны иҳаураны ҳаҟоуп, аиқәшәарақәа, аицәажәарақәа цоит, убри аҟнытә иаарласны иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа абра ашәҟәы азымхара ашколқәа рҟны иаԥыххоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Гәылрыԥшь араион аҟны иҟоуп 13 школ, иааидкыланы 1160-ҩык аҵаҩцәа. Иҳәатәуп арҵага шәҟәқәа разымхара шыҟоу. Раԥхьаӡа иргыланы ауадаҩра зҵаз Аԥсны аҭоурых ахәбатәи, ажәбатәи аклассқәа рзы, иахьа уи аус ду мҩаԥгоуп, ашколқәа рҿы инеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иҟоуп иашаны иҵегь ашәҟәқәа иҳагқәоу, иаҳҳәап, аурыс литература. Иара убас исҳәарц сҭахуп, раԥхьаӡа акәны ахәыҷбаҳчақәа рзыҳәаны ааӡаҩцәа рус зырмарио ааӡаҩ лусуга журнал ҳәа ахьӡҵаны абас иҭыжьуп, еизганы. Иара убас иаҳгоит аусуратә тетрадқәа, ҳазну адунеи, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аклассқәа рзыҳәаны. Иашоуп, иҵегь заа иҳамазар, аҵара шықәса алагамҭазы ибзиоуп, аха ианамуӡахы, аус адырулартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит ахәыҷқәа. Ҳтәыла араионқәа рҟынтәи иааз аҵараҟәшақәа рхаҭарнакцәа арҵага шәҟәқәа акыр иреигәырӷьаны иргеит, аҵара апроцесс аиҿкааразы иахьынӡахымԥадатәиу еилкааны. Иазгәаҭатәуп, ҳазҭоу амчыбжь азы иаараны ишыҟоу аҩбатәи аетап арҵага шәҟәқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.